So, ituloy na naton. So, iya didi, ma-adjust mo niya. Kung gusto mo niya i-adjust, pahigda utro, as para nag-glitter na. Dayon, okay. So, mag-start kita ha head. Adi hiya na head diri. Naay diri duha ka buhok. So, tanggalon ko na kuan. Isulod mo la hiya. Here. Ano? Tama ba? Like this? Ah, okay. Kan ma-adjust mo hiya kung ano nga size, iusod ko para makita. Yan. And then, kung gusto mo hiya pahataason, masugad ka la, o, didi. Dayon, ay, ano ba to? Ano ba? Paano ba ito pagsara? Okay. I-turn, no? Tama. I-turn hiya pasulod. Tama ba? Wait, kay bangin mabari, bangin kung mabari. Ano, i-check ko. Okay. So, paigbawon siya. Adi hiya. Kung nakasugad hiya, pagkadi paigbawon. Yan, nag-stable na hiya. Tapos, kung ano nga, depende ha imo kahadabahan tawo. Tapos, adi, ibutang mo didi. Yan. Stable na hiya. Dayon, adi hiya, igsasab-it na in. Ha? Ini hiya igsasab-it. So, ini hiya igsasab-it. Tama ba? Okay, masugad ini hiya. So, hindi. So, adi hiya, before mo ngay-an pala i-insert, ini hiya, igbutang mo ani adi hiya. Tama. Paano ba? So, adi hiya, sugad, ano? Where? Saan ba? Okay, ay, ha igbaw hiya. Didi hiya ha igbaw ibubutang. Didi hiya nga part ibubutang. Didi na part. So, okay, adjust, adjust na ini hiya. So, didi hiya ibubutang nga part. Kay may-ada didi duha ka hook. So, basta duha, ini hiya nga duha, ini nga para ha kamot. Adi, o. Susugad mo hiya. Butang mo hiya didi ha head. Say, para ha head, and then, adi hiya. Para ini actually ha kamot. Susugad la, o. Hangin. Didi. O. Ya, hangin. Sugad hiya, hangin. Didi. Okay. And then, adi hiya nga duduha. Grabe tak pawis. Whew. So, waray hiya free nga ulunan. Ay. Okay. So this one, para ini ha didi ha side. Oh, sulod hiya. Yan. Para naay expand an kamot, an bubutngan an kamot. Tapos adi ha sa kabila. Ay na. Di, oh. Yan. Yan. Tapos, an para ha liog. Kon may niya didi buho para ha nawong. Ay, okay. Pwede ka pa dinhi didi gamiton ha igbaw. Didi ha side. Kasi, i-demonstrate ko kasi masugad hiya. Masugad. So, yan. So, amo it iya simple nga, amo ngani an iya ulonan, diri ngay-an an square. So, amo la, share ko la ha iyo. Kasi ini hiya, gamit niya pagsugad. Oh. So, adi yan, opening para ha kuan ha, para ha nawong. So, pwede ka ma-adjust. Yan, oh. Ma-adjust hiya. So, that's all. I-share ko la ha iyo. So, kung gusto niyo pumalit, i-PM la ako. Kay tatagan ta kamo information ko kay mapapalit. So, very affordable hiya. So, bye-bye.